Joto no làm sắp vừa anh YouTube channel long ke tini ni blog ke ang yang punu yang ke ang buku kesahi halong burunggo sakati ke kesahi ang rono punu ya de ke bokisa hasai tonggo tini ke maisa mahata kise ke maisa malha ke hai panu muro asuk mai krak mar khu sa mai ko asuk ke ang ya pro sandewo nrongo ang phunai saide doktor thangai phunai hamane na phunogoi maliat mani bangai hamani usakawo tor sai tongye de saka ko kotum ka tor sai tongmani ebo si kome yasu sakang to kotum sa tor sajak dongke bo aste aste kobdei thangai amuk ko kisa komai thata kisa tong ko ke phuli jak tong ha kis boro extra khayang ke ba phuli jak saya ko ta ka sasoya ko purang je ba thangmali ta ke bisi baro de thangmano nai ningira bisi baro thamkan rong no phunong nai tongdi na purang thangma ke to phunong apro se de hayang na sido teksa hala ke phunong nai tongmani rong no ke te kaisa ko ke ro ano nai tongmani ani video nai mani te ana support khaimani jotno hambai hingke te khoroksa subas blog ni kaisa tongo channel hingke nang ano sungmani bangai hambai pelai ke ang aske boka tong thokjak nungbai ang bahai rong ko khai sungjak mani no boka tong thokjak hambai no ani bithi bukungni bithi bo pail hata tini tak sarisa hange last pai nai hange bo pai sa de hanai ja deng nai liya hange bole hanai jarang na de ang ya nai negeran kete kaisa channel tongo tamahi channel te kaisa omollo ni channel omollo tabon bumo khabo kaisa ano bosiniya noganda sasa bani siniya po musuk na na siniya te waisa bahage comment ro ha hanke nai di tomake nang ba hongjak nai ta an video nang je ka pa nai ne ang si tongo te waisa nai comment ha ke ro le nai sing tong na ang ta waisa saka te ha comment ta ro di ang blog khaimani go thogya pu soya pu ro comment ro ja age ro ko pu bar white tham bano comment ro ja ke ta ke ang masala mumung omoillo tini ni blog ke asuk sinai ang yang yung buguri punung malia ko sana ang sayang tongma banogos tongo hingke ba tini blog ke asuk sinai jotono hambai te jotono bye bye